Jotono khulumkha, sairik kaham, tei jotono paiphlaiya hambai. Tini haino hai ang kwdwkma salni yagulo tisa Facebook live o ma phaiphikha. Ang puila o no kok kwcharnai, je borok khwnana muchungya, norok khwnaya tongdi. Je borok khwnaui kutuk khe uansuknani, je borok kutuk khe uansuknai borok, borok uansugwi mano. Ar norok ani kokno kubui phano wngjakdi, tatal phano wngjakdi, tamkhe ani jibono ang tatal kok sayakho, kubui kokno no sanai, kubui kok baino tongnai, paithak jora kubui kokno ang bachaui tongnai. Tini naidi, aswk sal jora Tipra Motha jephuruni simi chengwi phaikha, NGO ni phuruni simi, chengwi phaiphuruni simi chwng kwbangma borok bai samung tanglaikha, samung tanglaiwi party wngkha, party wngmani pore o, tini ang oro tongte, tongte, tongte kwbangma kok tini sana thangkhe ang aswk kwbang kok sana thanglak. Ano norok kebono personal attack khaimani nunle nukha, abo kok ek number. Ang kebono personal attack khlaiya. Main kok hwnkha khe chini Tipra Motha o chwng tongmani jora o Tipra Motha agini je chini naharmung bai tabukni jora o wngliya. Tei kaisa kok norok uansugwi naidi, Bubagra bai ang miyabo kok salai tongo, Bubagra bai chwng chini halok belai khe kaham kheno tongo, Bubagrano ang agini simi respect rio, tabuk bo rio, ulo bo rinai. Tamo hwnkhe kok hwnkhe abo si, Bubagra baino tongwi, Bubagra nono poja riwi tongnai, Bubagra nono poja teibo wngko kotor khe rujurinai a borok ang ya. Norok tabuk sak jora, tabuk sak jora norok Bubagrani bukhugo Paritosh Debbarma ano thokai thangkha, ba ano bemani khaikha hinwi samani khwde khwnakha. Ba ang Bubagrano tabuk sak jora hamya hinwi samani khwde khwnakha norok. Bubagrano ang agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, ulo bo hamjaknai. Tamo khe chini Bubagra tini baksa baksa bororok sao, nwng tangwi Bubagra bai bo kisa kok salai naiya, salaikha, Bubagra bo jotesto saka, norok Bubagrani bukhugo khwnai naidi, kwbangma jorao no sao. MLA rokno, MDC rokno, CM, EM jotono no Bubagra bar bar, bar bar, bar sawi tongo. System chaya, norokni abo swlai di. Miyani dino bo nukha ang. Bubagrani bukhugo ang khwnakha, Bubagrano hambai. मेरा MLA लोग, मेरा MDC लोग मुझे धोखा दिया है। Ang bo aswk sal jora o kokno sawi phaio, party o system chaliya, party o system chaliya, party o system chaliya hinwi sai phaio ang. Bo borokno kokno sa ang, kebono personal attack khada khaikha, khaiya. Kintu tini ang o kok sanani phaimani hwnkha khe Takhuk David Murasing. Takhuk David Murasingni kokno hwnkha khe ang ma sasinai no. Tangwi himale kwbangma borok ano comment kaham hamya jatre pot silai tongo, no matter. Jotoni no emotion tongo. Ang kha khlaio, borok bo ano chajakma bagwi no, borok bo ano Bubagra bai tonina muchungma bagwi no, borokni bwkha bo yogo. Ani bo bwkha yokma haino borok bo bwkha yogo. Bubagra bo onek chesta khainai kha. Party o je system chaya no, Bubagra bo thamoknani bagwi jotesto khainai kha. Norok nugui no tongo no mokol baithang. Party o kuno MDC khoroksa microphone romkhe MLA ni birudde kutukjak, MLA romkha khe MDC ni birudde kutuklaijak. Abo hai mung hwnkhe bo thansa no Bubagra bo lengpro sukka. Norok tini ano je sao phatke hinwi baksa baksa borok gyani gyani rok tabuk ani mungwi allegation thepalaio, jatre pot kok hamya salaio. Boda dophani samung tangnai, boda bwkha kususi. Baba re, ani jagao norok hwnkhe norok saiman khamu. Ani jagao norok hwnkhe saiman khamu, a kokno ang aswk sanani thangliya. Kintu tini main kok hwnkha khe ang kebono personal attack khaiya. Tamo khe chini Takhuk David Murasingni kaisa kok belai kheno khao nangkha, a kokno le ang ma sasinai no. Tini bono nukha je Tripura ni, chini Tripura ni jotto Tiprasa netarok dalar mumang, batpar mumang, batpar bukhuk, batpar sobdo ani thani o kwrwi kho. Saya ko ang o kok tabuksak jora. Tabuksak jora saya ko. Ar aboni bisingo jottoni se bisi agat nangkha bobo hwnmale bo kuno netano sawi mano, bektigoto kuno netano kaham hamya sawi mano, phiyaba bini odhikar kwrwi je ama hai batpar netarokni, batpar netarokni bihik bwsa suma komornai hinwi. Are bihik bwsa aro tamo dus khaikha? Ang le tabuk bo sanai, Takhuk David Murasingni family ni kuno dus kwrwi, family bini bihik bo khoti tangthwng, bini bwsa bo khoti tangthwng, bihik bwsa jotono hamwi chawi kaham khe tonglaithwng, abo se ani surimung tongnai. Bo jesa phano wng tongthwng, ang bono tabuk ang bono bo batpar hwna thangya. Takhuk Abhijit Tripura, Paritosh Debbarma batpar, batpar, bo hai khoroksa thang phano kuno wngya. Are norok samung nangya hwnwi no tang phaikha na bole. Ang norokni system chajakliya, norokni kebengmungno chajakliya, ang phaikha. Keboni mungwi ta ang personal, kebono personal attack khaiya kuble. Tini main kok khe abo se. Bono sabo odhikar ri, bo buini bihik bwsano twiwi je buini bihik bwsano swrainai. Buini bihik bwsano swrainai sabo bo. Buino batpar satpar hwnai bo sabo. Ano Delhi ni phaimani pore o call khaikha, ang bini call romya, ang bini call receive khaiya. 4 bochor age norok kaisa video nai nai di, 4 bochor age norok kaisa video nai nai di, bo kuno borok ni phano yakaya bo, personal hwnwi kok salaikha hwnkha khe no abo call recording khlaijak. Ang bo ano call khaimani call romliya bini, kirio ang bono. Personal hwnwi kok sakha khe bo call recording, emonki bubagrani bonto bo call recording khaio. Amo hai borokni call khe ang romraknai. Acha, tini koyekta question ang swngnai, public ni wngwi bo swngnai, ani nijini swngmung bo tongnai. Chini bororok baksa baksa rok hwnkha khe kaham nukjakna naio, bo jaga o bung manjaknani abo se naina naio. Tini bo je buino dalar hwnwi sao, buino batpar hwnwi sao neta, bo bwswk jorani kubui sala. Tabuk social media ni jora, ang agini sao, tabuk jotoni hisab khainani rwngo, jotoni yagono calculator tongo. Tini Takhuk David Murasing Tripura Agartala ni simi Churaibari. Bo je buino dalar batpar hwnwi sao, bo bwswk jorani kubui ano hisab ridi. Public no hisab ridi. Agartala ni simi Churaibari wngkha 169 kilometer. Koidin phnangkha bo? Public nugui tongo, daily daily live khai tongmani. Koidin nangkha bo? Agartala ni simi Churaibari jora thanani koidin nangkha? Yakung ni obosta kwrwi kha. Daily ni yakung phatijak, yakung khichigwi thangkha, yakung phatiwi thangkha hinwi Facebook o mang rijak. Ang bono sawi bo naikha, o yakung no mang aswk ta risidi, tangwi himale emotionally borok nono nai tongo. Sal phaikhe no nini yakung phatijak, yakung chak chak Facebook o. Okra chakra rok Facebook khulok kha hwnkhe no social media bai kwrwngjak tabuk jotono. Nini yakung no se bui mwkhang gana dak sakai nainani. Abo tamo tongmung? Abo kaham de hamya? Ar Agartala ni simi Churaibari jora himtani o bini yakung phati kha, himnani obosta kwrwi kha, kiyak kiyak sing tong sio. Monu phaimani jora o bo ano sao, "Dara, nini nogo thunai," ang saka, "Ao thupai di." Jephuru wngkha o dak banglu jora sokpai kha, himwi se manliya. Dara thang manliya, thana muchung phano himwi manliya. Dak banglu thuka, bono lamsogwi kwbangma muya phalnai hoita arombo khai chini Tiprasa rok emotionally 100, 200, 500, 1000 jotono rang thumwi ri roho bono. Hingkai nwng o jaga o Agartala ni simi Churaibari phainani se prai 9 din nangkha hingkai wngko 63 dino Delhi o sogwi kha, aboni hisab rigra le. Aboni bisingo lama o kulum lumkha, lummani pore o hospital o kwlai kha, hospital o kwlaimani pore o nini rest mana kha, hingke rest nakha hingke duibar lumkha. Chwng jotono nugui tongo ble. Aboni hisab nwng rigra di. 63 din bai bahai khe nwng lumui bo hospital o kwlai kha. Ar Agartala ni simi Churaibari jora thangtani o 9 din nangkha. A nangmani jora bo nini obosta himnani moto obosta kwrwi kha. Ani main kok hwnkha bo si nwng bo neta no batpar nukha ba nwng aswk. Ar neta batpar phano wngthung bini bihik bwsa tamo dos khlai kha? Je bihik bwsa se ma komornai. Tam kok ba abo? Aboni bagwi ani swngmung. 63 dinot bo Delhi o sogwi kha. 63 dinot Delhi o sogwi kha hwnkha khe kulum kwsa bat riwi koi din bo rest nakha. 63 din bai ki aswk, aswk Delhi o sogwi nai obo kuno borok bisas khai de man? Ang le maya. Ang le maya. Oi! Toni gari ang kok sai tongmani da. Bahai khe sogwi kha. Ar aboni bisingo tabuk bo jatre pot phunugwi tongo. Jatre pot phunugwi tongo. Tini puila QR code rikha Tripura ni nongkhornani phuru. Bono chubachu khlai di hinwi QR code rikha. QR code puila ni a QR code nai naimani khoroksa bwrwi ni mungwi. A QR code abo saboni account, nwng aboni statement tabuk public rok sankha hwnkha khe nwng jawab riwi de manno. Khoroksa bwrwi ni QR code se abo. A account o rang bwswk hapkha, aboni jobab nwng riwi de manno. Ang to personally kebono kuno saya ko. Ao Tiprasani bagwi no choba khaio hwnwi mungsa saya. Chini Monu phaiphuru bo haino bono SK Parani simi watwi sek sek lamsogwi nahawi, bini bagwi chwng lamsogwi nahawi, bini chamung nungmung joto bebosta khai bono lamsogwi ador jotno khai ri roho bole. Phiyaba nwng tini hwnkha khe bo tini joto Tiprasa neta batpar, dalar hinwi sai tongo. Bihik bwsa se ma komornai rok sai tongo. Bihik bwsani tamo dos? Bihik bwsano nwng tangwi kwcharo tubunani? Nwng bwswk jorani kubui neta? 63 din bai bahai khe Delhi o sogwi ar Tripura o tongsak jora twi, Tripura o tongsak jora twi nini QR code khoroksa bwrwini, a bwrwini account saboni, aboni statement ridi. Aboni pore o thangphuru nini account ni QR code rijak kha, lama o cash rang bwswk rikha, lama rogo nukha, angko rogo phatar rogo sogwi phuru nwng Facebook live khai tongo. Tiprasa rok chubachu khlai di, Tiprasa rok chubachu khlai di, goyam rok sisai ma tong su, mai rok ma chaliya kaham khe. Hwnkhe amo hai khe emotional blackmail khainai sabo, nwng da na chwng? Hwnkhe bo neta no nwng batpar wngjak kha ba? Are Tiprasa rok chubachu khlaimani thani tabuk naikha hwnkhe nukano. Statement ridi account ni. Official staff rok jobab riwano salsa. Koijon office ni nwng, koijon zonal ni, zonal office ni koijon borok ang bai kwrwngjak personally, onek jon borok rok no. Samung khai riyawi 1 lakh rang rohogadi, samung khaiwi 50,000 rang rohogadi, koijon ni thani talangkha. A account ni nwng je QR code bai nahamani, a account ni statement nwng public no riwi de manno? Nwng bahai khe buino dalar batpar neta hwnwi mankha? Bihik bwsa komorthung hwnwi mankha? As a public wngwi ang, public wngwi ang bo jobab sannai. Aswk din sanya nono? Aswk din sanya, saya, ao, kosto mosto phano do, lama kwchar majaro gari kawi phano thangkana. Tobo dophani bagwi thangkha hwnwi hamjagwi siring khe tongmani. Tobo dophani bagwi hwnwi siring khe tongmani. Kwbangma chini oro rogo bo nono rang rohorkha. Kwbangma borok rang rohorkha thumui, thumui, thumui. Miya nukjaokha, uswkango nukjaokha, are aswk innocent wngnani ta naidi. Aswk emotional blackmail ta khaisidi. Aswk khe rang thumui chaui pojonto se wngjakya. Uswkang tamo khaikha 45,000 rang statement nwng rinani chesta khlaio. A account ya bole, nono je borok rang damani aboni account ni statement se nwng ridi. A jagao tamo khlaikha? Joto public ni, ang bo khoroksa public ni jobab sanchinai tabuk hwnkhe nwng aboni jobab ridi. Aboni jobab ridi. Ang belai khe kha nangkha obo, belai khe kha nangkha. Joto neta batpar, chaya, nwng bwswk jorani chakha? Ar bihik bwsano tangwi tubunani kwcharo. Nono sabo odhikar rikha, bihik bwsano, keboni bihik bwsano nwng obo hai hinani? Ano kunu din sama de khwnakha, ang le tabuk bo suriu, ang tabuk bo suriu. David Murasing hamya phano khlai tongthung, bihik bwsani sakao a hamya ta nangthung. Ang jotesto siniu, bihirok songno siniu, bwsarokno siniu, borok ano jotesto respect rw. Kaham tongthung, bihik bwsa kaham tongthung. Kaitor hamari khlaithung, bo je Ishwarno, je Bhagwanno diyayo, bo ang bini thani prarthana khaio, borokno kaham tonithung. Sabo odhikar rikha bono buini bihik bwsa nam hai sanani? Tei kaisa kok, tei kaisa point. Delhi o himwi thangkha, 63 din bai bahai khe sogwi, 63 din bai bahai khe sogwi. Nini account o bui rang damani, a account abo saboni, a QR code saboni, aboni statement ridi. Ang Paritosh Debbarma jephuru o corona virus wngmani jorao, corona pandemic ni jorao, ano bui rang chubachu khlaimani ani Facebook o srai srai tongo, norok naidi. 1 taka ani khokjak kwrwi a jagao. Koijon borok ano ani account twi rang rohorkha, je rohornai rokni list bo tongo. Aboni pore bo jagao bwswk berma paikha, mairum paikha, dail paikha, thok paikha, jotoni hisab ang clear khe Facebook o rijak tongo. Tangwi himale chubanai borok rokno, borok ano je chubamani abo sothik jagao nade nangkha nangya, aboni hisab rinani ani daitto tongo. Ani daitto tongo, ang rio. Nwng tini Delhi o thangkha, one man army hinwi saichungno phunugo. Bubagrani bumung phalnai sabo? Sabo bubagrani bumung phalnai? Bubagrano swngwi de thangkha na bo? Delhi o himwi thanani swkang bubagra permission da rikha na bono? He David, nwng himwi thani. Bubagrani bumung phalnai sabo? Bubagrano emotional blackmail khainai sabo? Public siyaya, siwi tongo. Swngya, tam bagwi himale dophani bagwi no khai tongo bwla. Khlaigra sitwng. Tini nwng lamao gari da kawi thang, nongkhorwano twrwk twrwk naila photo nongkhorwano. Lama gari kawi thangmani, train kawi thangmani, rok nongkhorwano aste aste. To phano saya tongmani. Kintu bihik bwsani uporo kok samanni bagwi se ang tini kok sanani ma phaio. Tini ano norok comment khainai rok batpar, dalal, jesa phano hindi, bubagra bai ang miya bo kwrwngo. Ar norok nang tei kaisa kok srai srai sao, tabuk sak jora bubagrani bukhugo norok tamo khnaka? Ani bukhugo tamo khnaka? Same si bubagra je samani bai, "Mera MDC log, mera MLA log, mujhe dhoka diya hai, mujhe bhi aisa hi kiya hai, mere apna aadmi log dhoka diya hai mujhe." Samung khainani riya, system chaya, ang system ni kok sarwrwk, ano norwrwk. Saka bwle ya chini 48 Koromsora o, chini 48 Koromsora o. Jephuru tinta Bidhan Sabha twiwi, wngko, tinta Bidhan Sabha twiwi jephuru o jaga o achuklai district committee swnam laio. House o achuklai block committee swnam laio. Aphuru oroni swnamwi rohormani list juda, phaimani list juda. Acha bo system kaham da hamya norok public rokno sadi. Tini ang ani sapai rina phaio, obo hai bo ya. Ani sapai rinani nangya, ani kaham hamya norok bo nuknai. Kwbangma comment khainai rok emotionally khaio, ang saimano norok nang kuno hamya hinya. Norok ano dophano phalnai hinlaikha, norok ano bubagrano duka rinai hinkha hinlaidi. Norok emotional ano hino. No matter, ang kuno wngjakya. Ang manjaknai borok ang si sio. Ang sio. System hamya sakha khe no bono kok ta sardi, bono meeting o ta ni hinsi di. Norok mokol baithang bo nugui tongo. Tipra Motha jephuru, Tipra Motha jephuru NGO ni phuru ni simi sara Tripura gwnangwi kok pir phuru IPFT bai, IPFT no kirijago. Aphuru ano bwtharnai, toktharnai hinnai bororok tabuk netagiri khai tongphaio. Tini kwbangma bororok ani mungwi live khlai laio, ani mungwi message ri laio. Bwkha kusu si bwla, kok ma saya hinwi se nwng o jagani koi thango. Baba re, nukjagano jotono janja saka kwlai phuru se, janja saka kwlai phuru se jotono sai mano. Tini ano tangwi phatsa thang hwno. Tabukni simi da ang chini Tipra Motha o system chaliya hinwi samani. Agi rogo norok saphuru ignore si khai roho bwlasa. Aphuru norok kaisa borok ano tabuk ani mungwi je press meet khlainai rok, ani mungwi live khlainai rok, norok ano thaisa kok de swngkana aphuru. Da Poritos tamo dukho tongwi nwng o kok saka. Da Poritos nini tamo dukho tongwi nwng o kok saka hinwi norok khoroksa ano thamoknai to de tongkhana. Ani bwkhani dukhono norok saimanani chesta kha de khlaikana. Tipra Mothano songchai phaitini, tini bui kwbangma sao, osikhito parani borok, bisingni borok hwnwi, ao ang bisingni borok, parani borok, ang siya kha siyani bagwi, sinai nuknai rokno no leader swnamo. Election ang campaign khlaimani, election campaign khlaimani, abo ani bagwi da ang khlai. Ani bagwi da ang khlai. Tiprasani bagwi kok sadi, assembly o thangwi khorang tisadi, o ADC o thangwi assembly o khorang tisadi hinwi norok nono, borok nono MDC, MLA swnamwi rohorkhna bwle. Tini tangwi o borok rok bujiya sujiya, Poritos Debbarma tabuk le dophani kok tisaija manno bo hano. Ihi, ang bo norok bai baksa no ani bo power. Norok o voter bai baksa no ani bo power. Ani kok nangya assembly o, ang assembly kok thang sai mani ya. Norok ano je comment hamya khlainai rok, norokni kok bo nangya assembly o. Aboni bagwino chwng MLA, MDC swnamwi rohoro, chini kok sadi hinwi. Tini Nirmohol sokjakmani itihas laibuma, chini laibumani kaisa chini Tripura rajyoni chini bubagra bosongni kaisa ekdom jottoni mukumu hukumu sokjago. Tini kwbangma bororok andhbhakt rok ano question khaio, Poritos Debbarma nwng oboni tamo khorang tisaya hinwi. Are ani khorang sogwi ya aro, ani khorang sogwi ya, ang para bisingo tongnai borok. Ang aswk higher educated borok ya, uneducated person, norokno ano saiman rikha, norok ano si rikha, press meet khlailai salaikha, Poritos Debbarma siya nukya, porasuna kwrwi, para bisingo tongnai, norok proman rikha na bwle, hwnkhe ani kok bahai khe nangnai ba? Are je jagao bubagrani kok si khwnaya, ang Poritos Debbarma hai sadharon borokni kok nangsini hai de. Bubagrano norok salbrum sama khwnao. Khwnaya da norok? Miya hosmo bujoni program ang naio, full naio. Full naio ang. Bubagra bai ang miya text bo khlai laio. Bubagrani bwkhani kosto ang sai mano. Tini bahai khe David Murasing tini o kok sarak khna. Bihik bwsano tisai bo bahai khe kok sakana. Tini bo saichung hwnkha khe phunukna naio one man army hinwi. Bubagrano se bo si control khainai hinwi phunukna naio. Norok bujiwi tongo. Je bono airport o thangwi lamsoknai rok, jotono saimano credit nanani bagwi thang credit, ang a credit o kwrwi. David Murasing no hamjagwi kebo thangya, David Murasing ni tongmung jotono sio. Jotono sio. Bini call ang romrakya. Kwbangma Tipra Mothani netarok bini call romrakya. Tangwi bo bai kok saka khaino call recording. Call recording sabo khai? Bo borok call recording khai? Ha? Borok kaham rok call recording khaio? 4 bochor age ang mai chai tongmani jora. Ano call khai, call record khai, ulta pulta phnangkha. Chini ani bondhu apon ni nogo achuk lai, mimangsa khlai laio. Ani bondhu Apon Debbarma, bobo proman riwano jodino bini thani sot sahos tongkhai, kubui da kubui ya swngdi. Chini okra borok gwnang Ananto Debbarma, aswk boyosko borok bo thango. Abo chaya hwnwi. Ang Paritosh Debbarma tatal saya ko aswk jora, tini bo tatal saglak, khwna bo tatal saglak, tatal sawi ang rajniti khaiglak. Ar norok je sao tini bubagrano hamjakya, Tipra Motha yakarwi thangkhaino bubagrano hamjakya. Ang Paritosh Debbarma kuno din bubagrano mung khuya ko. Bubagrano ani borom agini simi tongo, tabuk bo tongo, ulo bo tongnai. O tabuk Tipra Motha phaikha hwnkhaino agio bubagrani bagwi, Tiprasani bagwi, Tipra dophano thansa khlainani bagwi ang ma walaio abo hai netarok. Bubagrano bumung khunairok, ponchayat ni member swk dam kwrwi hinnairok, tini o borok khe hamwi thangbai khe ta na. Tini tei kaisa kok ticket ni loop hinwi hinlai norok baksa baksa bororok. Ang ticket ni loop ya. Norok nukkhna assembly election ni jorao chini takhuk Khoren no bo ang nukha bono. Takhuk Khoren ni kogo srai srai wngkha norok nai nai di. Takhuk Khoren Reang bo, bo bai ang onek agini simi samung tang phaimani. Kintu bo tamo khlaikha independent candidate rikha. Balika Bakra swnamkha bono ang o kok sajak. Khorendro Reang independent candidate rio, Paritosh Debbarma no candidate rima da nukha? Ha? Ang nomination rina thangma norok nuk da nukha no? Ang saboni bagwi campaign khlaiba? Saboni bagwi khlai ang campaign? Ang nije MLA MDC wngna bagwi campaign kheda khlai khe nang? Ang norokno bar bar sao. Ani baba paralysis khlaijakno khibiwi ang campaign khlaio. Chini borok MLA wngthung, MDC wngthung hwnwi ADC election ni dino ani baba thwio. Ani baba thwi thango. Kwthwino beraui thangwi ani ek vote ni bagwi de fail no hwnwi ang vote riwio. Omswk khe songsai tubunai borok kuno din yakana muchung ya. Tini David Murasing ni kok lama himwi thangphuru bo jephuru goyam rok chaui phunugo. Tiprasa rok chubachu khlai di, goyam rok si chaui malai su, hwnkhe bono je chubachu khainai no bodnam khaima kwlai ya da? Ha? Sadharon Tiprasa rok bono aswk khe chubachu khlaimani, aswk khe chubachu khlaimani, abono sak nang yangma kwlai ya da? Abono sak nang yangma kwda kwlai kwlai ya norok tini sadi. Ani kok jottoni agat nangmani khe o jaga ono. Kuno neta no nwng hindi kintu tangwi nwng bini bihik bwsa sudu komornai o kok ma saka. Bwswk jorani kaham wngwi bo buino batpar hwnkha. Ani bukhugo khwdwi khwnakha norok kuno din. Kebono personal attack khlaimani, kebono batpar hamya chaya hwnmani. Ang system chaya, system chaya no sao, tini kwbangma public rokno bujiwi tongo, i system chaliya no hwnwi. Buji tongphano sarakya, pod ni loop, post ni loop. Ang tabuk o kok saka hwnkhe ano pod ni da kariwi rino, ang tabuk o kok saka hwnkhe post ni da norwi rino. Baba re, bubagrano hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, bwskangni election phaiphuru no norok naiwi tongdi, ang guarantee ri sao, note khai narwkdi thani. Ticket baglainani phuru sabo bwswk jora dophano hamjak, aphuru se norok nugano. Takhuk Khoren Reang independent candidate rimani bono bujogo, abo chaya. Gosiya wngwi ang press meet ponto ma khaikha, interview ma rikha, chaya amo hai ta khlai di, abo da ani oporad wngkha na? Ha? Abo da ani oporad? Poldangsu bachamani jagao, Poldangsu hariwano hwnwi kiriwi Khorendro Reangno guard rimani abo da ani chaya wngkha na? Norok nai nai dia video, nugano. Sabo aphuru independent candidate ri, Paritosh Debbarma da ri na Khorendro Reang ri. Uswkangni video nukha aphuru srai srai wngkha. Norok bujinani rwngkha khe, kutuk uansuknani rwngkha khe norok bujinai. Khorendro Reang tam kok saka norok kaham khe khnaui nai di, tei waisa o video no khnai nai di. Uswkang video khaima jagao. Bo jaga tamo saka, ani dol rok, ani senior leader, most senior leader, rajniti guru tong phu bini. Ani rajniti guru kwrwi, ang osikhito. Hingke bo khe si bo sikhito, bo English bo mannai, bo Longtrai Valley ni English mannai neta bo. Ang le English maya. Ang maya, ang English maya. Ang amoni kok mano, o jaga choli tongmani Bangla kok mano, Hindi kok manjajao, English kok ang maya sanani rwngya. Bo jaga tam saka, ani senior leader, most senior leader rok nini logi borok tongkha hwnkha khe candidate ridi hinwi bo sao. Hwnkhe norok tabuk buji khna bwle? Bono sabo dagiwi bo Paul Dangsuni against o vote bachana naikha. Khorendro Reang srai srai saka, norok tei waisa video naidi ani kok bisas chaya khai. Ani senior leader rok, most senior leader rok ano dagiwi se ang candidate bachanani naio. Ar abo bo hor horo thangwi sabo saboni nogo soi nawi khe aboni kagoj bo tongo. Bubagrani yago bo tongo a kagoj. Ang kuno din phano ano norok candidate ridi hini ani bagwi soi ridi hini ang kebono sanmani da tong thani norok naituk di. 48 Koromsora phai norok ekdom chironi tallas khainai di, chironi tallas, chironi todonto khainai di. Ani pokhe ani mungwi norok candidate sanai di hini kebono dagimani tode tong. Kintu koita letter bubagra norok thangwi norok nainai naidi. Manano. Bubagrani ganani borok rokno norok swngwi di manano. Omuk Tripura no se candidate ma rinai, bono riya khe chwng kebo gosiya hwnwi soi nalai hor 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 thunani chanani jora kwrwi khai soi nalaimani aboni naidi. Tei waisa ma sao David Murasingni kok, lamao jotono bono chubachu khai rohorkha, bono to goyam chawi thangdi hini chubachu khaiya. Bono nwng lama lampra o nini logi tongnai rokno naikolwi twlangdi, borokno kaham khe chariwi twlangdi, naikolwi twidulwi twlangdi hinwi se public chubachu khlai ule na. Bo a jaga o khe tam saka one man army. Koromsora o khoroksa boyosko borok saka, "Ang bo nwng bai baksa thanai Delhi jora, thwikhe thang," hwnmani. Talangya bole bo joto borokno one man army saichung bumung credit nanani bagwi. Bo leader rok bai bo kok sawi thangkha nongkhornani phuru. Delhi o thangwi Jantar Mantar o thangphuru bo tam kok sa, chini Tripura ni Tiprasa neta rok hwnkha khe batpar. Aphuru bo kok sajaokha, logi riya. Baireni state ni, baireni rajyo ni neta rok si phai logi ri tong phaio. Chini Tripura ni, chini MLA, MDC rok ano logi riya. Are nono tangwi logi rina ba? Nwng sabono swngwi thang ba? Tobo phano se bubagra a jaga tongwi saklai rikha. Bubagra aro tongwi saklai rikha, je phainai phaikha, je phaimaya rok jani jani area o homchang rally khlai di. Ang Paritosh Debbarma bo homchang rally khlaikha. David Murasing aro tongmani no twiwi muchungya, muchungya twtwini khlaikha bubagra dagio hwnwi. Kwbangma neta rok muchungya twtwi khaio, ang kaham khe sai mano. Kaham khe sai mano. Kwbangma borok rok muchungya twtwi khlaikha. Tobo bubagrani kok bariya, oro je tongnai MLA, CEM songrok nukha bwle ang, CEM songrok bo homchang rally khaikha, EM rok bo homchang rally khaikha, kwbangma MLA, MDC rok bo homchang rally khaikha. Kintu bo aro tam sawi tong, Tripura ni chini neta rok, chini EM, MDC, MLA rok logi riya hinwi. Are oro homchang rally khaimani khe abo sabo khaiba, saboni bagwi khaiba? Hinkhe o homchang rally khainai rokno nwng opoman ri tongma kwlaiya diba? Opoman rima kwde kwlai kwlaiya sadi. Hinkhe er moddhe jottono agat nangmani hinkhe bebakni no jora tongo do. Ang o dino reply riyang mani karon tabuk puja ni jora. Puja lai thangra si twng tini se ang o kokno sapaio. Borok hai puja tuja. Ang Christian hwnphano, ang Christian hwnphano, ang beraiya hwnphano, bui tongthoknari tongthogwi tongo. A tongthokmani jorao ang niranondo khaina muchungyani bagwi saya tongmani. Bini statement nukha, ang o swkango tei kaisa nukha. Mane tabukbo teibo chuba di hwnmani kok se bwle na. Rubber phaldi kha bo 45,000. Bono bono chuba sukha bo, bo chuba mang chuba mang jotoi 1700 teka se tong sibo. O 1700 teka bai tabuk bwsa berainani hinwi tongkha, bahai khe berainai phu. Norokno uansuk sidi. Mane norok teibo chuba, bono teibo chuba gra di hwnmani kok ya diba. Chuba chumang se san tong sio loi wng thangkha manmani. Tiprasa rok innocent, very emotional. Tiprasa rokno kisa emotional phunugwi rikha, khaino hai langkha se chubachu khlai. Teibo chubachu mannani bagwi se bwle na. Hwnkhe 1700 si rang tongo hwnkhe, miya o hwnkhe nugwi tongjak o Facebook o. Boro jani beraijak, boro jani bihik bwsano twijak, twi di, guri di, anle kuno apotti kwrwi, anle kuno apotti kwrwi. Ang belai khusi. Neta hwnphano tamni bihik bwsano jora riyang na ba? Nwng neta phano wngthung, rajniti phano khaithung, jotoni no personal life tongo. Abo odhikar, bihik bwsani bo odhikar, khoroksa buphani thani o, khoroksa bwsaini thani o jora mannani abo jotoni no odhikar tongo. Hi ani half knowledge ani, hi thik ase ani half knowledge. Norok full knowledge rok samung khlai lai di, uansuk lai di, kaham khe kutuk khe uansuk di. Uansuk di. Tini ang bo aswk din ni simi sawi phaimani system chaya, system chaya, system chaya. A kok no sawi phaio. Ang kebono personally bo chaya, bo chaya hwnwi phaiya ko. Kintu ani jottono agat nangmani hwnkha khe David Murasing no sabo odhikar rikha je bo buini bihik bwsano hamya sanani, buini bihik bwsa dongso wng thangtwng hwnani, buini bihik bwsano swrainani. Nwng kuno neta no chajakya hwnkhe bono simi phano sadi, kintu bini bihik bwsa hamya wng thangtwng, chaya wng thangtwng abo sanani kuno odhikar kwrwi. Jottonino agat nango. Ang le tabukbo sao, nwng bemani khai tong phano, nwng hamya samung khlai tong phano, aboni majra nini bihik bwsa ta manthwng. Ta manthwng, ang surio ta manthwng. Kintu jobab ridi nwng. Delhi o bahai khe himwi thangwi, o jaga o Tripura tongsa hwnkhe yakung phati khe yakung kiyak, kiyak, kiyak khe se himma tongsu. Ayang thang rwrwk, rak rwrwk, ayang thang rwrwk, rak rwrwk, ayang thang rwrwk, nini phan phai rwrwk, din baluk rwrwk, phan phai rwrwk, rak rwrwk. Tamo public bujiya da? Public bujiya da? Buji twtwi phano Tiprasa hwnwi no hamjagwi no kuno salaiya na bwle? Sombhob wde wng sadi, sombhob wde wng, total nangkha 63 din. O 63 dino bo hamya waini wngkha hospital o kwlaijak. Kuno din sombhob da? Kuno din sombhob da? Tini ang kok saman jora wngkha khe salaio. Wngkha abo kokno ta ekherek laisidi, o kokno ta sasidi hin salaio. Borok ano direct personal attack khlai lai phuru norok nukya da? Borok no khe sana rwngya da? Sana rwngya da norok? Chini public rok bo omo haino srapsa ono mwtai swnam lainai, srapsa ono hamya swnam lainai. Are ani jora twi ang sawi nai suka, ani jora twi ang thamokna naikha, ang manliya. Tini ang tei kaisa kok sawi ano. Delhi o thanglaimani jorao, Delhi thanglaimani jorao, sabo bo jagao CD rok si dai tlang lai hwnwi CD rok, chwng a kokno saya na bwle. Ha? Kwbangma neta rok CD dai tlang thango train o. Media person, Tiprasa media person rokno bunani toknani hinlaikha, walai laikha, suklai laikha. A borok news khainani bagwi ano photo rok rohobaikha. Ani area ni neta rokni. Ang mana khaio. A jorao a media person rok sao, "Dara, bubagra bai nini mwkhang simi nai chwng siringkhe tongkho, tam khainai sadi." Borokno bujogo ang, "Khobordar, ta rikhudi, bubagrani mwkhang khamano." Ang abo mana khaimani ani chaya da wngkhana, dol baina kirijagwi ang sakana bwle. Tini ani mungwi press meet khlai laio, hamya hamya hwnwi, chaya chaya, bo hai Paritosh Debbarma ekjon thang phano kuno wngya hwnwi. Bo bini logi joining khlai rwma bo fake si hwnwi. Khe fake si hwnkhe ang nasi nangya hwnkhe tangwi ani uklogo aswk khe personal attack khlai lai khe ba. Tam bagwi khlai lai. Othocho a press meet o achuknai jagao kwbangma swkangni simi BJP party o thangnai hwnwi borokno horo thangwi ponto bujogwi narwgo ang. Dol ta baithwng hwnwi se ang bujogwi narwkna bwle? O dol baithwng hwnwi khaiya na bwle ang? Tini a news ta khaidi, train o bulaina naimani, walaimani rok news ta khaidi himani, dolno baina kiriwi se ang a news ta khaidi hwnwi mwthakna bwle? Kuno borok rok personally swngna muchung kha hwnkhe kwrwng di ang bai, ang norokno phunugwi ribai jotto. Tabuk bo ang publicly aborokno focus khaiya kho, khabo khaiglak. Personally norok saimanno muchung kha hwnkhe kwrwng di ang bai, ang norokno phunugwi riwano. Ar personal attack khlai lai kha hwnkhe abo tei thaklaimung tongglak. Ang khabo khaiya. Ano kwbangma borok batpar, thokai, bubagrani mung phalwi chao, ticket ni bagwi thango, ihi, ang ticket ni bagwi thangya. Nisarthe ang Tipra Motha tongphuru bo kam khai phaio, nisarthe no ang BJP o bo join khaiyo, ang aro khaimani bo ang nogo aswk sinai rajniti khailiya hinwi. Hwnkhe tabuk borok ano nangjagwi, je borok ano nangjagwi twlango hwnkhe ang borok bai samung khai tini o le, o borok rok le tamo apotti ba? O neta rok baksa sao, bo wngya khe nogo siring khe aswk tongmaya da hinwi sao. Borokni target abono, ano mentally torture khlai nogo siring khe asugwi tongthung, borok raja chalai. Are chalai diba tabuk? Norok ano ang khoroksa thangma bai kuno wngya hinwi hinlaio. Hwnkhe ba ang phaikha bwle, tabuk norok samung kaham khlai lai di. Tangwi ano uklogo tabukbo nanglaiba, tangwi personal attack khlai laiba. Jak ani paithak kok abono David Murasingni, takhuk David Murasingni thani o obole swngmung tongnai. 63 din bai nwng lama o kulum kwsa kwlaimani yagulo bahai khe Delhi o sogwi obo jobab public no rwdi. Tai nwng puila thangphuru je QR code rimani khoroksa bwrwini account, a account ni statement nwng public no ridi, a account saboni nwng sadi, aboni pore o nwng baire thangphuru tewaisa nini account rimani, a account ni hisab bo nwng ridi. Ar buini bihik bwsano komor thwng, hamya wngthwng, chaya wngthwng, abo nini bukhugo ta toni di. Ang le tabuk bo sao, ani paithak kok obono, David Murasing jesa phano khai tongthwng, aboni majra bini bihik bwsa buma buphani saka ta nangthwng. Tangwi himale abo bongni manthai ya. Jak jotono no belai belai hambai. Norok je ani kok khna tokjak ya, norok khnayawi tongwi mano. Ar je bujinani hwnwi uansuknai chaitoknairok, norok kutuk bai khe uansugwi naidi, abo nani thani koimung. Tabuk ang kaham hwnwi proman rinani bo thangya, ang hamya hwnwi bo sanani thangya, norok nijeno uansugwi naidi, norokni uansukmung bo jotesto tongo, jotesto bujinai, bujiwi kok salaidi. Norok ano je kaham hamya sanairokno ang kebono kunu saya. Public rok emotionally jotono salaio, je khugo phaimani salaio. Chini public rok ek somoyo Doctor Biswajit hwnwi, Doctor Biswajit no mwtai swnam laikha, bubagra bai baksa swnam laikha. Aphuru bini tomung bahai naigra di, khalogwi naising di, khalogwi naising di hinphuru bui joto borok khalok ya, o ma, bo chini mwtai se, chini bubagra se, khum rilai tong laikha, tatang tutung khailai tong laikha. Ulo hwnkha khe proman manphuru khe jotoni batpar sijak kable. Ha? Tabuk takhuk David Murasing no bo mwtai atai hinwi hinlaikha, jatre bot salaikha. Thani norok hisab khaidi, nongni bo calculator tongo. Ha? Agartala ni simi Delhi koi kilometer nongni bo hisab tongo. Tripura o Agartala ni simi Choraibari jora thangtini koi din nangkha, aboni hisab khlaidi. Aboni pore o tini Delhi o sogwi mani bom hai hisab norok nijeno khlaidi. Ar statement ridi public no. Tini o emotional phunuk ang khaino wngla khu. 1700 si jotoi rang hwnwi phunugo, photo bui phunugo. 1700 si jotoi rang tong sibo. Bwsa berai ni han tongkha, berai rimaya. Hwnkhe berai rimaya hwnkhe bahai khe takhe berai tongwi jaokha 1700 rang bai. Mane public no aswk khe, ang ko bukka chongo ta, tebo chubachu hwnwi sanman si bwla, chubachu tebo si rigadi. Tebo si rigadi chubachu, chubachu bo Delhi thangmani jorao public rok khaya to de tongkha. Bwswk khaikha na? Bwswk chubachu khaikha chwng saimano. Koijon borok rok rohorkha, onek officer rok kebo 50,000, ani mokol gano ponto rohorjak tongo. Kebo 5,000, kebo 10,000. Ar a account ni rang, a account nwng public ni thani twlango, jehetu nwng public no naidi. Kwbangma borok tabuk sao, 125 amendment bill ni kok no nwng swngdi. Ang tangwi swngnani ba? Ang tangwi swngnani ani kok nangya. Norok ni nangya swkno ani bo nangya. Ang public. Borok manu hwnwi borok kwrwng, borok English rwngnai rok, ang English rwngya. Ang bagwi English rwngnai rok no, borok no chwng MLA, MDC, CM, EM, minister swnamwi chwng rohorlaio. Borok no se swngdi o kok. Borok no se swngdi. Ano swngwi tam lab wngna ba, ang bo norok bai baksa no soman. Ekmatro dopha no hamjago hwnwi hamjagwi chirigwi, chirigwi phaimano omswk simi si ble. Ani mansak jora tei ang chirigwi bo phaikha bole. Tipra Motha MLA, MDC kwrwi swkang microphone romwi romwi chirigwi chirigwi jaga jaga o khorang kosorwi chirigwi phaikha bole. Tabuk MLA, MDC wngmani poreo se jaga kwrwi wng thango ani. Ang post bo sanya, pod bo sanya, rang bo sanya, norokno bar bar sao. Dophani bagwi kok pirnani phini simi phano norok sujuk ridi. Norokno MLA wngdi, norokno MDC wngdi. Amswk bo dani khe odhikar kwrwi. Ha? Amswk bo da kwrwi. Norok khe mokol chiri, ahai khe chiri nugwi tongya diba? Tipra Motha NGO tongphuru, hadului bodului chawi chirik phuru, nuk khna bole norok ano kok samani. Tabuk kuno moncho kok sari je norok khe nukya diba? Norok khe nukya da hwno? Dolno rak rinani, dolno ham rinani bagwi omsuk jora bo da khaimiya. Baksa, tei baksa baksa borok rok salaio, nwng orono tongwi kok salaimiya da hwno. Sakhe, sakhe joto baini kok salaikhe. Bubagra se kok khwnarwi maya. Bubagra koibar saka kebno personal attack ta khlai di. Norok khwnai tongya da? Thani naidi miyani, miyani bo naidi bubagrani. Kebono personal attack ta khlai di. Kebo khe khwnalai? Ha? Khwdwi khwnalai? Jak bad baki nong thani no wansukmung yaphari rwo, ani kok omsukno, ang sakno kaham hwnwi proman rinani thangya, ang kebono personal attack khlaiya kho, tamo khe bini David Murasing ni hingkha khe belai bwkhao agat nangkha, tangwi himale bo buini bihik bwsano, neta rokni bihik bwsano komor thung, neta rokni bihik bwsano hamya chaya wng thang thung hwnwi swrai mannai bo sabo, aboni bagwi se kha nangwi bonang, bono bektigoto babe ang ma swngo. Jotono no belai khe hambai. Wansukna rwngkhe norok wansuk di. Wansukna rwngya rok tabuk bo ano swi musuk hwnwi no comment khai phai di. Hambai.